Harapan kamoe cit untuk keu depan jih na ureuëng-ureuëng nyang leubeh lom bak Haji Mukhlis nyang geutanyoe bantu nelayan-nelayan nyang sangat peudeh lagée nyoe. Mengucapkan terima kasih dari beuraya that keu Haji Mukhlis. Nyoe hana gobnyan kamoe hana pam peugah haba. Mampu peubuet, karena ka geubantu gobnyan jeuet keu keureuja laôt lom. Mita raseuki keu aneuk miet dan keu peurumoh lôn. Peran ureuëng-ureuëng dermawan dalam menangani ureuëng-ureuëng nyang peudeh lagée Teungku, nyoe sangat penting dan peue nyang ka geupeubuet lé Haji Mukhlis nyoe mudah-mudahan menjadi inspirasi bagi Amiruddin, warga Gampong Alu Mangki, Kecamatan Gandapura, Kabupaten Bireuen, viral beberapa hari yang lalu setelah menerima bot dari salah satu pengusaha sukses, Haji Mukhlis Takabia. Kisahnya sangat pilu dan memprihatinkan, seorang bapak paruh baya itu mengalami musibah bot kecilnya dihantam ombak di tengah laut saat mencari ikan demi sesuap nasi untuk anak dan istrinya. Kejadian tersebut membuat Pak Amir kehilangan bot, akibat ombak besar botnya menjadi puing yang tak mungkin lagi diperbaiki. Sedangkan untuk membeli yang baru ia tidak punya uang. Kisah pilu itu ternyata berubah senyuman setelah usaha pawang laut mempertemukan Pak Amir dengan Haji Mukhlis Takabia. Di meunoe, Bang, kan? Teungku Amir nyoe salah sidroe nyoe neulayan lôn nyoe kira-kira. Lôn selaku ketua. Kebetulan malam nyan gobnyan poh 2 malam musibah di laôt. Jadi bot gobnyan jipoh lé ombak 100% ju reuloh. Jadi dibantu lé ngon gobnyan Teungku Mursyid ureuëng gampông droe cit. Karena gobnyan geubri thée lah inoe-inoe. Lôn hana pih ôh saat keujadian nyan, lôn watée rumoh. Poh 11 malam, oh, poh 11 uroe, geumeurumpok ngon lôn. Hai meunoe, geupeugah peue-peue nyang jeuet geupeugah, karena lôn selaku ketua. Cuma lôn na lôn telepon padub-padub boh pihak hai untuk meunoe. Kadang na bantuan-bantuan, dak-dak hana deuh that, dak breuh-breuh saboh sa. Nah. Jadi deungon lôn peugah-peugah nyan, teubayang lah Teungku Haji bak mata lôn. Karena gobnyan meunoe pernah geubantu cit inoe geupeugét lagée turab laôt nyoe. Gobnyan cit peugét nyang buka kuala nyoe. Nah, jadi lôn hana pat lôn peugah lé ka keuh. Peugah hubungan keudeh ju ngon gobnyan. Jadi deungon trok keudeh gobnyan pih geurespon deungon indah, geupeugah deungon göt. Hai nyang nan bantuan keu ubena mampu. Tapi deungon bantuan nyang berupa geubantu lé Haji Mukhlis uroe nyoe, walaupun niet, walaupun rayeuk, sangat bersyukur cit karena ka jeuet nikmati lé gobnyan. Jeuet mita raseuki, untuk keluarga droe geuh. Nyaman kah? Alèh nyan meunoe cit, Bang. Harapan kamoe cit untuk keu depan jih na ureuëng-ureuëng nyang leubeh lom bak Haji Mukhlis nyang geutanyoe bantu neulayan-neulayan nyang sangat peudeh lagée nyoe. Ya, untuk keu depan jih. Ha. Dan gobnyan layak memang harus dibantu. Dan that layak jih, Bang. Karena pakon that layak? Perjalanan gobnyan dari gampông geujak u laôt keunoe, 3 kilo, Bang, nyang ngon tapak geujak keunoe. Dari rumoh trok keunoe. Dari rumoh trok keunoe 3 kilo geujak. Nyang harôh geubeudôh deh hana-hana poh 3, poh 5. Tambai inoe siat, boh miet geubeurangkat u laôt. Boh angén, boh ujeuen nyan wajéb jak. Karena kan kon posisi uroe nyoe ureuëng na péng, posisi kan keu ureuëng kaya. Nyang bang nyan ureuëng beutôi-beutôi fakir miskin. Maka jih dari até lôn pakon sampai lôn telepon keu Haji Mukhlis. Nyang keu lagée cerita. Nyan contoh ureuëng. Na geubantu berupa jalo saboh, Bang. Ha, jalo nyang geubantu uroe nyoe pih sungguh sangat layak. Geugantoe laén ju barô. Nah, hana geupeugah pih nyoe jih, hana geupeugah nyoe geupeugah jih, berarti gobnyan siap geubantu. Alèh nyan, hai lôn pike lom Haji Mukhlis, alèh geubantu geutem jak u lapangan lom. Oh, geujak keunoe. Geujak keunoe, ka kondisi gobnyan. Bèk meunoe, ilôn pih lôn peugah bak Teungku Haji, neujak beutrok u lapangan. Bèk seolah-olah nyoe haba lôn. Pokok jih komplek geujok, Bang, jaréng, bot, meusén geujok. Nyan langsung komplek geubantu. Cuma cara ureuëng nyoe dah bèk na jalo mantong meunoe, hana jeuet meudalam raseuki. Seandai jih kan paih lheueh keujadian nyan hana geubantu lé ngon. Peue nyang rasa Pak Amir? Tah hana ngon jak u laôt lagi, Pak. Gobnyan meu'ie mata, tanyoe kalon meu'ie mata, Bang. Memang hana geuteupeue laén. Kah na? Gobnyan mata pencarian khusus nelayan. Hal laén meunoe, mungkin na ureueng-ureueng nyang teuleubeh bacut. Geubantu gobnyan walaupun saboh itanggée brôk nyang 300 ribèe geujak dari Alue Bangki keunoe, ngon tapak 3 kilometer. Pak Amir dengan mata berkaca mengucapkan terima kasih kepada Haji Mukhlis yang telah membantu dan memberikan satu bot sehingga ia tetap bisa melanjutkan mencari nafkah untuk keluarga. Pria berusia 48 tahun itu menceritakan perjuangannya saat dihantam ombak hingga dibantu salah satu nelayan lainnya. Pak Amir juga mengungkapkan tiap hari harus berjalan kaki sekitar 3 kilometer dari rumah menuju ke pantai. Watèe ipoh lé umbak, toh jalô rayu, tamong ie. Lham bacut-bacut, leubeh-leubeh ie hana abéh-abéh ngon jalô. Lham keudroe bacut-bacut meunan. Berarti droe-droe ni lham meunan? Lham. Bisa likot bak jalô, bak punggong jalô na bajèe, bajèe peulampong. Nyang keu nyan lôn pakai. Jadi dari laôt ni, kiban ni? Hana lham abéh jalô. Idéh ilèe phôn lôn sentée hana mantong udép, hana bulu. Lôn kode bak na ngon laôt saboh teuk, saboh jalô teuk. Lôn kode bak nyan. Trép na meuteungoh jeuem bak nyan, dong-dong karu jaréng barô trok keunoe bak lôn. Barô bantu. Nyan pike bak nyan, cok-cok sangka kadang-kadang kon ureueng lham. Keuneuk gisa lôn keudéh u laôt. Ureueng laén, meupikiran geuh, teuingat geuh. Tajak keudéh, takot kon teuk. Beutôi-beutôi ureueng lakèe bantuan, gisa lom keunoe bak lôn. Geusapat lé gobnyan, geuék bak jalô gobnyan. Geuba sayang gobnyan, hana geutreun lé keunoe darat, hanjeuet geutreun umbak u raya. Hanjeuet geutreun u darat, geuék geumaréng ngon gobnyan siat padum goe boh nyan barô beungoh, beungoh barô geutreun keunoe. Jalô hana keunoe lam batèe keunoe, bara batèe. Jalô ka bubé raya ruhueng. Hanjeuet pakai lé. Ka reutôh batèe hanco. Ka lheueh meurumpok nyan jak langsong rumoh nyan. Bisa lôn sampaikan nyang keu nyan haba nyan. Tanyoe ureueng peudeh, ureueng ka musibah laôt. Lakèe bantu bak nyan sicut. Bèk-bèk ék bantu. Harapan droen. Harapan lôn, terima kasih bak that Teungku Haji. Kamoe han balah jasa awaknyan. Allah lah nyang balah. Berarti nyang ka bantu nyoe na terbantu lah droeneuh. Terbantu. Cit brat that cit. Berarti nyoe ka mulai neupakai bot nyan, jaréng nyan. Nyan lôn jak meuroe-roe nyan ka angén, han jeuet tajak lé. Berarti kehidupan droeneuh memang meulaôt? Meulaôt. Khusus meulaôt saja dari jameun kon. Keureuja bak bangunan pih han ék. Ada rezeki nyan, Pak, padum kira-kira siuroe nyoe? Nyan hana teu'oh lagèe, watèe na, na. 60 kali. Na 60, 30, na 50, na hana sapeue na. Padum biasa jak laôt? Meunurot keuadaan laôt, mungken peungeut-peungeut buleuen biasa awai-awai lôn jak. Daerah poh 1 malam. Poh 1 malam. Poh 2 meunan-meunan. Nyoe geuh keuadaan laôt. Dari rumoh neujak keunoe, ngon tapak? Ngon tapak neujak. Dari rumoh jak keunoe ngon tapak. Tinggal sekitar 3 kilo. 3 kilo, ya. Harapan lôn keu haba nyan, nyan na ureueng haji-haji meukuliah nyang laén lom. Bantu ureueng tangieng. Bèk brat bantu lôn, bèk gobnyan sidroe. Nyan ka ék bantu jalô. Alhamdulillah ka ék, ka leupah jalô laôt. Kamoe ucapkan terima kasih lé beuraya that keu Haji Muklis. Nyoe hana gobnyan kamoe hana pat peugah haba. Mampu peubuet, kareuna ka geubantu gobnyan jeuet keu lôn jak laôt lom. Mita raseuki keu aneuk miet dan keu peurumoh lôn. Sementara Jabardi, salah satu tokoh Gandapura, sangat mengapresiasi dan berterima kasih telah dibantu warganya. Ia berharap apa yang dilakukan Haji Mukhlis bisa menjadi inspirasi dan ditiru oleh orang kaya lain yang dermawan. Yang pertama, lôn sampaikan bahwa peran ureueng-ureueng dermawan dalam menangani ureueng-ureueng nyang peudeh lagèe Teungku nyoe sangat penting. Dan peue nyang ka geupeubuet lé Haji Mukhlif nyoe mudah-mudahan menjadi inspirasi bagi ureuëng-ureuëng nyang kaya laén di Kabupaten Bireuen, supaya beujeuet keu ureuëng-ureuëng kaya nyang dermawan lagée Haji Mukhlif. Kemudian, sebagai ureuëng Gandapura, tokoh di Gandapura, lôn mengucapkan terima kasih yang luar biasa kepada Haji Mukhlif nyang ka geubantu warga kamoe nyang watée nyan memang sangat membutuhkan bantuan nyan. Dan ulôn geujak keunoe langsung bak kalon, dan perhatian beliau untuk kalangan para nelayan juga ka geutunjukkan dari awai dengan na geupeugét tanggul untuk leubeh mudah jimeurapat buet-buet para nelayan dan geulanjutkan dengan bantuan-bantuan keu personal lagée nyoe. Nyoe merupakan amal ibadah yang luar biasa yang patut taapresiasi dan menjadi contoh bagi ureuëng kaya laén. Dan kamoe ucapkan terima kasih, mudah-mudahan peue amal nyang ka geupeubuet nyan geubalah lé Allah Taala. Orang jangan mengharap.